tikambirane za 100 billion imene Dr. Kabambe akhala akuyikambakamba kuti yakhoza kumapereka 100 billion mu budget yawo, izipita pa district, izipita pa consolo. Kodi ingapange chani 100 billion? Inga sinthe zinthu zotani pa boma? Chabwino, ngati mungaone bwinobwino, maboma wonse ali ndi mavuto. Alibe zinyumba zabwino zapa disipo. Maboma ambiri alibe maskulu abwino, maboma ambiri alibe misewu yabwino, maboma ambiri alibe magesi malo ambiri, maboma ambiri alibe ulimi wolongosoka, maboma ambiri alibe ma technical college pa boma apo, maboma ambiri alibe polisi, right? Likulu la polisi la pa boma ambiri alibe solongosoka. Prison, maboma ambiri alibe prison yolongosoka. Zina sundi ngati court, right? Maboma ambiri alibe ma court olongosoka. Nde zinthu ngati zimene zizi zikhuzaso kukhuza ma constituency. Ma constituency mwambiri mmene mukufunika zitukuko zifalikire. Kodi 100 billion ingasinthe zinthu zotani? Nde ndikupaseni breakdown ya zinthu zochepa zimene 100 billion ingapange malinga ndikuona kwanga. Mwachisazo, maboma ambiri amakhala kuti anthu akadwala amapita pa boma nkupeza pa boma paja palibe zolongosoka bwinobwino, ndi amachita referral nkupita ku chipatala chachikulu. Mwachisanzo, anthu apadedza padedza ndi chipatala chomwe sichichiza chilichonse, ndi anthu amene ali ndi matenda kuti ndokulirapo amatumiza ku Kamuzu ku Lilongwe, chimozimozi kumwera uko. Anthu amene ali ndi mwina kutcholo, Phalombe, Mulanje, Zomba amatumiza ku Queens. Right? Vuto limene likhoza kutha inside 100 billion. Ndikupaseni chisanzo, ndi kupasani list ya zinthu zambiri zimene 100 billion ingapange. Ndiye tineneza tiyambire pa boma. Pa boma penipeni pakufunika infrastructure building yolongosoka imene ikhoza kukhala kuti ma ministry wonse ali covered mmene momo mu building imene yoyo. Building imene yoyo ndalama imene ingachite cost ndi 80 billion kuti imangidwe. Chisanzo ndi building imene ili ku Tioleja. Building manager inachita cost around amount imene yoyo. Kusenza kuti mukhoza kukhala ndi ma ministry wonse mu building manager. Pamene pondiwe kuti munthu ngati afuna panga zinthu pa boma zamuthekera mosavuta, chilichonse chikuchitika mu chinyumba cholongosoka, ogwira ntchito akugwira somalo olongosoka. Tikachoka apo tikufunika chipatala chachikulu mwina mofanananso ndi building manager. Nde chipatala chachikulu ichi chikhala choti ma constituency monse mene muli ma health centers anthu akadwala mene mujamu referral izipita pa district. Pa district pazithera zonse, pasakhaleso zoti ayi munthu imene wadwala padedzamu ayenera apite ku Kamuzu ayi. Chifukwa building imene ikhala yayikulu komanso ili ndi chilichonse chimene chikufunika mu building imene yoyo. Within budget ya first year mukhoza kupezeka 100 billion imene pa district ikhoza kuchosedwaponso 8 billion yomangira building imene ngati chipatala chimene marifaro sazipitanso ku Kamuzu kapena ku Queens, azikhala akuthera pa district pomwepo, chilichonse chili pomwepo. Tikachoka apo tifunika likulu la polisi la pa district. Ma police unit amene ali ma constituency muja akhoza kumapezeka kuti ma cases yawo ena ndi ena akuchita handle nawo kulikulu kwawo, ndi likulu lawo lizikhala pa district. Building imene ikhoza kumangidwa ndi 3 billion. 3 billion ikhoza chita cover building ya polisi. Chinthu china ndi prison. Maboma ambiri mulibe ma prison olongosoka, ndi akhoza kumanga building olongosoka ndi amount ya 4 billion. Kwa anthu onse amene achitidwa sentence pa boma pamene popo akhoza kumapita ku prison yolongosoka imene ikhoza kumangidwa ndi 4 billion. Tikachoka apo tinene mbali iyi. Tikuona mmene anthu amazazira ku immigration. Ku immigration kuja kumazaza anthu kwambiri oti ochokera ena kunzuzu akuzaza ku Lilongwe. Right? Mavuto ngati amene chakhoza kutha ndipo no machini ojambula machisanzo makamera ndi processing yonse ikhoza kumachitika pa district. Pa district paja zimujambula munthu azipanga chilichonse chimene
afuna upanga information ija akamaliza kupanga chilichonse cha passport ija azingoitumiza kulikulu kuti ikapangidwe print kulikuluko ngati angakhazikitse likulu khale kulilongwe azingopanga ko print chabe mwayiona azingopanga ku print chabe anthu sakuyenera zichoka paboma pawo nkupita kumene kucha akhoza panga process yonse paboma pamene iyeyo akuchokera ndiye passport ija ingopangidwa kuja print nkubwera apapa nkhani yatha building yoti akhoza kumapangiramo zimenezozo maximum ikhoza kumangidwa ndi 3 billion 3 billion ikhala chibuilding chabwino choti paboma apo aliyense azipangirapo ma passport ndi ma process ena okhudzana ndi immigration. China ndi mmene anthu amazazira ku traffic department kufuna ma license kaya kupanga renew kupanga yanyowani kaya ma cases yosiyanasiyana zimene zija zikukhala vuto ambiri amapeza kuti akupita kulilongwe kukapanga kumene kena ku Blantyre zikwena zichitika pa district munthu license azitengera pa district machino opangira print license ndiyo cheaper tisanamizane ndiyo cheaper kwambiri oti district iliyonse ikhoza kukhala nawo azipangira print pompo license palibe chifukwa chomwe akapangira kulilongwe ayi building yoti ikhoza kumangidwa ya traffic ikhoza kukhala ndi maximum ya 3 billion ndiyo kuti building imeneyo ndi yayikulu iliso ndi chilichonse pomwemo internet chilichonse chikugwira bwino mmene momo machino ochitira print ma license chilichonse chikuchitidwa pamene popo. Tikachoka apo ndi court pa district pafunika court ilabwino lolongosoka right ndi court ili kandi ku magistrate kandi high court kandi muli monse mene angaonele aboma kuti ayikepo court la mtundu wanji maximum building yolongosoka ndi 3 billion imene ndi ma facilities wonse kaya ofuna ulembetsa maukwati kaya ndi chilichonse right zizichitika pamene popo. Kumbukirani kuti ili ndi building yayikulu ya DC offices imene ikhozometa handle za malandizi za lanzi kaya za agriculture za education zonse zipangidwa handle ku building imene ija ndi yayikulu kwambiri mbali ina kukhala kwa DC uku mbali ina kukhala kwa chani ma ministries. Tikachoka apo tikufunika technical college yayikulu bwino paboma imene anthu aziphunzirapo ntchito za luso zimene zizi zikhoza kuchitika within 1 year zinthu zonse ndafotokoza apazi ndi za 1 year dziko anthu nkuona kusintha kuti yayi zinthu zasinthadi paboma right zimene zikhoza kuchitika mu 1 year tikamayena kuti maboma awawa akhala kuti lamulira kuchoka 1964 kuzafika panopo amangodya ndalama kuti zizigwira ntchito yake moyenera pa district azipanga zinthu zambiri kwa basi zoti ziko nkusinthiratu mwachangu ndiye pakufunika technical college anthu aziphunzirapo ntchito za maluso imene ikhoza kuchita cost 6 billion kuti ayimange technical college imene iyi yoti ikhale ndi ma facilities ambiri. Tikaphatikiza zonse ndatchula zija DC office yayikulu bwino 8 billion big hospital 8 billion police headquarters ya pa district 3 billion prison 4 billion immigration 3 billion traffic department 3 billion court 3 billion technical college 6 billion zonse pamozi 38 billion basi ku 100 billion ujatasalandiwa mukona pamene poeti. Tikachoka apo tilowe ma constituency mwachisanzo ma constituency ambiri ali ndi maboma ambiri ali ndi ma constituency ochepa mwachisanzo Dedza ili ndi 80 constituency imene ili ndi constituency ambiri mwina ndi Mangochi ili ndi 13 koma kuti mupite ku Kasungu mpeza 9 mpite ku Mulanje mpeza 9 mpite ku Tcholo mpeza 7 mpite ku Zomba chimozimozi 9 ndi ochepa ma constituency amene mukhoza kugawidwa ndalama imene ija ndiye 10 tipite pa constituency. So ma constituency mu tinene mwachisanzo tingoyerekezaso Dedza yomweyo Dedza ili ndi 80 constituencies nde titayigawa kuti constituency iliyonse muyambe chaka choyamba muyipase constituency iliyonse muyipase skulu imodzi ya primary skulu ina ya secondary ndiye muziyimanga ndi 1 billion skulu iliyonse ndiye kuti mukupanga 2 billion imene mukugwiritsa ntchito kuma skulu. Mukapita kuma health centers mukhoza kumamanga ndi 1 billion pa health center iliyonse
ma health centers ngati mungamange imodzi pa constituency first year mwagwiritsa ntchito 80 billion chifukwa alipo ma constituency okwana 8. ndiye mukapita pa maskulu ngati mungayambe ndi primary imodzi pa chaka pa constituency imodzi primary imodzi ya 1 billion ndiye mubweranso pa secondary imodzi ya 1 billion. Pamenepo ndoti mugwiritsa ntchito 16 billion plus 8 billion ija mupanga 24. Ndoti 24 billion ndimene mugwiritsa ntchito apapa. Ndiye mukaphatikiza 38 billion plus 24 billion ikupanga 62 billion. Pamenepo ndikuti ku 100 billion kuja mwasala ndi 38 billion. Zinthu zonse ndafotokoza zija zachitika mu 1 year. Koma ku 100 billion ichi mwasalako ndi chani 38 billion. Imene ndiye kuti mukhoza kuigawanso pano kuti ku agriculture uku tipange ulimi wa mtundu wanji kuti paboma tikhale ndi chakudya chokwanira cha paboma. Mukhoza kusankhano kuti mabridge ofunika kukonza ndi ati kandi misewu nditi yoti muyambepo kukonza. Za madzi kandi za magesi mukhoza kusankha kuti muyambepo mbali ichi. Ndoti mu first year mukhala kuti mwachita cover DC offices, big hospital, police headquarter, prison, immigration, traffic department, court, technical college, ma constituency ndoti mwayambapo. Constituency iliyonse mwayipasa health centers, mwayipasa chipatala, school, mwayipasa komanso secondary, primary school komanso secondary school. Izizi mukapanga ndi once off mwathana nazo. Mu second year ngati mungayipasa 100 billion ndiye mukuchita focus ku zinthu zina chifukwa zonse zija za ma buildings zija mwathana nazo. Ndiye apa pamene misewu sopano ya paboma ikuyenera kulongosoka. Ndoti mu 100 billion mujomuyamba kulongosola za misewu yofunika. Muyamba kulongosola za ulimi yofunika. Muyamba kulongosola za magesi afikire nyumba iliyonse imene ingafunike magesi. Madzi afikire pena paliponse. Chituku kumukha kuti pena papa mwachikonza. Mayendedwe anthu apaboma sakuvuta. Madzi sakuavutikira. Zimene zizi mukhoza kuzigwiritsa ntchito 100 billion ya second year. First year mwakonza zinthu zazikulu kwambiri. Komanso ngati mungafuna kumamanga maskulu onjezera muzimanga mu second year. Manyumba aziphunzitsi ndi manyumba madokotala ndi zina zoterozo muzimanga mu second year. Mukona 100 billion ingachite zinthu zazikulu kwambiri. It will go long way. Koma chifukwa choti anthu andale ndanthu amene pano pali kalikilike kufuna mavoti koma sagwiritsa ntchito nzeru izizi ndikufotokoza papazi zoti boma lililonse lizitukuka. Tineneza kwa achimwendo kwa ukudowa. Kodi akanakhala kuti anali ndi nzeru izizi zogwiritsa ntchito 100 billion dowa ikanakhala imene ili mu Japan. Zambiri zitasintha. Zambiri kwa basi zitasintha. Ndoti padowa paja pakakhala chi building chabwino. DC offices imene ili ndi ma department ma ministry wonse amene ntchito zazo ziziyenda bwino. Chifukwa pali zambiri zimene zikhoza kumachitika pa boma. Chipatala chachikulu kwambiri chili pamene pacha. Prison yolongosoka ili pamene pacha. Anthu akudowa chasanga akafuna kuenda maulendo pangisa passport azipangisa pa boma pomwepo padowa pacha. Azipangisa pa boma. Building chitamangidwa komanso machini ojambulira anthu ali muti menewo. Amene akufuna ma license akumapangira pamene pacha. Koma zonsezi anthu amangopita kulilongo kapangira kumene. 100 billion tamganizana mu 1 trillion muli 100 billion ukwana 10. Nchifukwa cha budget ya dziko tili ndi 80 trillion koma zinthu ngati izizi sizikuchitika. Azisogoleri amango zinenepesa iwoyeni. Ndrama nkumaka asonga maiko akunja. Naso ndrama nkumaba nkumatenga ndrama zija nkumazikumbira. Zinthu zomvesa chisoni akumagula manyumba kunja kumanyumba odula apa mwamba.
ati retirement home akachoka ndalezo akaluza azipita kumene kuja zikakhala kumene kuja. Yet zinthu zomvetsa chisoni bwezi Malawi ali akutukuka. Pali zinthu zambiri zoti zikhozochitidwa mu 100 billion. Ndiye tankuganizani kuti ngati akabambe akuti 500 billion izaperekedwa ku zinthu 5. Zinthu 5 zizakhala iliyonse kulandira 500 billion. Ku agriculture kuzalwa 500 billion. Ku mining kuzalwa 500 billion. Ku manufacturing kuzalwa 500 billion. Ku tourism kuzalwa 500 billion. Ndiye ndikupaseni chisanzo. Ngati 100 billion ikuti pasa ma building akulu ngati amene ndafotokoza aja. Ndiye terekeze kuti titenge tingopita ku tourism. Kuti muone nyanja yathu ikuchokera komwe kukaronga uko, ikusesereka Nkhata Bay, ikusesereka Salima, ikusesereka mpaka Mangochi. Titati tizimange mahotelo apa mwamba ndi ma building amene ndikufotokoza aja omalowa tengwerekeza 10 to 15 billion. Kuti mu 500 billion timanga ma building angati amene akhale mahotelo apa mwamba amene boma lizipangira ndalama. Zinthu zoti zizigwiritsidwa ntchito zopanga zokopa anthu kuti tourism apita azikagwiritsa ntchito kunyanja kuja maboti chanchani. Mu 500 billion kuchitika zinthu zambiri chifukwa tengwerekeza kuti nkuchoka Karonga kucho kuzafika ku Mangochi mwaika ma building okwana 20. Pa 20 iliyonse ikulowa 15 billion. Mwagwiritsa ntchito ndalama zingati? Mwina 200 billion yokha mwamanga ma building akulu. 200 billion ngati mungamaike pa mtengo wa 10 billion imodzi nditi mumanga ma building akulu okwana 20 mu 200 billion. Zomwe zikhoza kuthandiza kuti kukopa alendo anthu azikhala ndi ma building alongosoka. Olomutati mwaipanga value kuiwonjezera 300 billion. 200 inayi mukhoza kugwiritsa ntchito zinthu zimene zinkhathe kumakopa alendo amene momo. Zinthu zoti anthu akabwera azisewera pa nyanja paja nazo. Ndi kuti muziye pangano kuti Malawi ikhale destination ya anthu ma tourist. Yonse ija Salima nyanja yonse ija mwaichita cover mwakongolesa pena paliponse. Tamaganizana Malawi. Ndiye panopa mufuna mukavotere anthu amene afuna zingokuberani bendalama. Kumango kunamizana. Why? Tangu ganiza kamoze kokango changa muka osavotera mtundu kuti mwachokera kuti olamulira yongochokera kuti ndi mtundu wanu kapena zilibe ntchito. Sankhani munthu amene akhuzotukula Malawi ana anu kusogolo kwenu mukazamwalira azakhale ndi moyo wabwino. Osasankhira mtundu yaye. Zimukambiri.